берейим у. Жанай досум, жан досум, жанымны берейим у. Сен турагъан ерлеге артынгдан гелейим у. Сен турагъан ерлеге артынгдан гелейим у. Экибизге де бирче байлама да, камал эт. Сен турагъан ерлеге, гьейлер, мени де алма амал эт. «Сюйдюм таякъ» деген зат оьзюню аты да айтып тура. Сююв булан байлавлу. Шу уьягьлю бир-бирине сююп къошулгъан кюйюнде сююп яшама да яшасын. Лап да ювукъ ёлдашыны уьюне тюше болгъан гиев. Агъа-ини йимик де болуп къала болгъан олар шондан сонг. Уллулагъа эдеп этив бола шо. Уллулагъа эдеп этив. Мени тоюм, мен шатман, мен о кюйюндемен, бу кюйюндемен деп халкъгъа гёрсетип, айрокъда уллулагъа, шо эдепге саналмай болгъан. Гьалигилер чи янаша олтуралар, энди янгы заманны бугъарувудур да шо. Идап этип, алда идап эте эди. Гияв гёрюнмей эди, совсем улан да гёрюнмей эди. Гёрюнмей эди. Къайда бола эди? А? Къайда бола эди? Къурдашларыны ягъында. Къурдашлары гелме къоймай эди. Шолай зат бар эди. Бир дагъы да бар эди. Гьали шулай гирсе, шулай гирсе, гияв гирсе, ону алып гетип къоя эди индемей гиявну бизинкилер, къызныкилер, бир-бирине къызныкилер. Гиявну алып гете эди, гёрюнмесин деп. Шолай адатлар бар эди алда. Гелин чи, айрокъда гелин. Гьатта сёйлемейли де тура болгъан. Бир анекдот йимик хабар бар чы. Тана берип сёйлетген, сыйыр берип токътатажакъ.